Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari itu kami akan mengajak kita orang untuk membahas tentang ayat-ayat Al-Quran yang ada kaitan dengan keesaan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala adalah Tuhan yang Maha Esa. Tiada Tuhan melainkan Dia. Okey, untuk ayat yang kami akan ambil untuk pembahasan kita kali itu adalah ayat 163 surah Al-Baqarah dan surah Ikhlas ayat 1 hingga 4. Ayat yang kami akan pakai untuk membahas tentang keesaan Allah yang pertama adalah ayat surah Al-Baqarah 163. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Maksudnya, dan Tuhan kamu adalah Tuhan yang Maha Esa. Tidak ada Tuhan selain Dia, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maksud daripada ayat tersebut dah kita dapat nangga bahwanya yang madah di sia Allah adalah Tuhan yang Maha Esa. Tidak ada Tuhan lain melainkan Allah. Kita hendaklah melakukan sesuatu ibadah itu hanya untuk mendapatkan keredaan Allah Subhanahu wa taala. Tiada Tuhan lain melainkan Allah. Ayat yang ingin disampaikan melalui ayat 163 surah Al-Baqarah. Tiada langsung sekutu dengan yang sama level dengan Allah. Seakan ada yang sama. Sebab Allah merupakan pencipta kepada makhluknya yang ada di muka bumi ini. Semua yang ada di muka bumi itu adalah ciptaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Allah lah yang Maha Esa dengan yang Maha Tunggal. Tiada tempat lain untuk kita bergantung selain daripada Allah. Tiada ilah selain daripada Allah. Dan Allah lah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Mun tafsir hal nama Allah yang dua ya Ar-Rahman dengan Ar-Rahim, yang kami tahu mengenainya adalah Ar-Rahman itu sifat Allah yang Allah berikan kepada seluruh makhluknya yang ada di muka bumi itu. Mun untuk sifat Ar-Rahim, Allah beri sifatnya kepada orang-orang yang tertentu saja. Maksud orang-orang yang tertentu adalah orang-orang yang beriman dan orang-orang yang mentaati segala perintah Allah Subhanahu wa taala. Ia merupakan keistimewaan yang Allah berikan kepada orang-orang yang beriman, orang-orang yang taat kepada perintahnya. Sebab tujuan kita hidup di muka bumi itu hanya beribadah ataupun mengabdikan diri kita kepada Allah yang Maha Esa, iaitu Allah. Ia merupakan tujuan kita hidup di muka bumi itu. Segala yang berlaku di muka bumi itu semuanya datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Contohnya siang dan malam. Pasang surut air, ia merupakan kejadian bukan sengaja terjadi, tetapi ia semuanya dipolah oleh Allah. Semua diatur oleh Allah. Tiada sebabnya terjadi dengan sendirinya. Selainnya juga kita tu manusia yang diciptakan oleh Allah. Apa hak kita untuk mempersoalkan kekuasaan Allah? Dah Allah cipta kita tu, Allah yang berhak ke atas kita tu. Kita tiada hak apa-apa pun. Allah Subhanahu wa taala madah dalil yang menunjukkan tentang keesaannya di dalam uluhiyahnya. Uluhiyah tu mun kita orang mau tahu nya tentang ibadah. Ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala merupakan sesuatu yang sangat luas. Kita dapat lihat juga apa yang ada di bumi itu, contohnya seperti langit dan bumi. Bagaimana ada langit dan bumi, bagaimana penciptaan langit dan bumi. Tiada siapapun yang tahu bagaimana adanya langit dan bumi. Bukannya aja sekali dengan kita tu seorang manusia yang sempurna yang diciptakan oleh Allah. Ia merupakan suatu cara yang Allah nak tunjuk kuasanya. Dia nak madah bahawanya boleh melakukan segala yang ada di bumi tu. Manusia hanyalah sesuatu yang amat
senang, amat mudah untuk diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan menggunakan kekuasaannya. Kita merupakan hamba yang memerlukan Allah, bukan Allah yang memerlukan kita. Kita boleh saja Allah menarik nyawa kita kerana roh yang berada di dalam badan kita ini adalah milik Allah. Kita tak ada apa-apa dibandingkan dengan Allah. Kita hanyalah hamba yang hina, hamba yang meminta-minta bantuan daripada Allah. Sesungguhnya kita taklah yang sebenar-benarnya yang memerlukan Allah dalam kehidupan kita, bukan Allah yang memerlukan kita. Sekali mata sahaja Allah boleh nak narik nikmat yang dah beri kepada kita tu. Dah banyak gila nikmat yang dah beri kepada kita tu. Sebab ialah kita tu sebagai manusia sibuh, bak kata orang Sarawak, sibuh nak lawa gila lah. Sebab semua tu Allah pun, bukan kita pun. Just dipinjamkan kepada kita. Bukan kita pun. Dah habis dah kita bahas tentang keesaan Allah dengan merujuk pada ayat 163 surah Al-Baqarah. Lepas tu kita akan pergi ke surah yang lain lagi, tapi membahaskan perkara yang sama, iaitu tentang keesaan Allah Subhanahu Wa Taala. Surah yang kami ambil tu adalah surah Al-Ikhlas, surah yang selalu dibacakan oleh para imam and surah yang popular lah kira macam ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Maksudnya, katakanlah wahai Muhammad, dialah Allah yang Maha Esa. Allah tempat meminta segala sesuatu. Allah tidak beranak dan tidak pula diperanakkan, dan tidak ada sesuatu pun yang setara dengan Dia. Dapat kita baca dari maksud terjemahan. Mesti faham bahasa Arab, kita baca terjemahan dah dapat kita nangkap. Dalam surah ya ada menerangkan tentang sifat-sifatnya Allah. Okey, kami akan bahas tentang ayat surah Al-Ikhlas. Untuk ayat yang pertama, Qul huwallahu ahad. Maksudnya, katakanlah Muhammad, dialah Allah yang Maha Esa. Yakni Dia yang tunggal dan satu-satunya. Yang ingin disampaikan di sini adalah nak madah di situ bahawa Allah adalah yang Maha Esa. Allah tak perlukan sesiapa pun dalam kehidupannya. Sifat Allah adalah berdiri sendiri. Dia tak perlukan orang lain di dalam kehidupannya. Berbeza dengan yang diciptakannya seperti manusia macam kita. Kita amat memerlukan pertolongan Allah ketika hidup di muka bumi itu. Lain dengan Allah. Allah tak memerlukan sesiapa. Word yang Maha Esa hanya layak digunakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sebab hanya Allah sempurna dalam semua sifat dan perbuatannya. Okey, kita akan pergi ke ayat yang seterusnya. Ayat yang kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Allahus Samad. Allah adalah ilah, tempat meminta segala sesuatu. Dari terjemah saja kita boleh nangga mau nyampe bahawa Allah adalah tempat untuk kita bergantung harap dan tempat kita untuk meminta segala sesuatu. Tidak ada benda lain yang kita boleh harapkan, boleh kita bergantung harap selain daripada Allah. Tafsiran untuk ayat itu dari kitab Tafsir Ibnu Katsir, Ikrimah mengatakan dari Ibnu Abbas, yakni Rabb yang semua orang dalam dunia tu bergantung harap kepadanya dalam semua benda yang diperlukan dan apa yang diminta oleh si daya. Ali bin Abi Talhah meriwayatkan dari Ibnu Abbas, Dia adalah Rabb yang benar-benar sempurna dalam kemuliaannya, Maha Agung yang benar-benar sempurna dalam keagungannya, Maha Penyantun yang benar-benar sempurna dalam kesantunannya, yang mengetahui yang benar-benar sempurna dalam keilmuannya, Maha Bijaksana yang benar-benar sempurna dalam kebijaksanaannya. Nyalah Rabb yang sudah sempurna dalam segala sesuatu sifat, sempurna dalam segala-segala
apa yang diperbuatkan olehnya. Kita hanyalah hamba yang diperintahkan untuk beribadat kepadanya. Hanya Allah yang berhak menentukan segala sesuatu, dan hanya kepada Allah lah yang berhak kita bergantung harap. Kita tidak boleh bergantung harap kepada sesuatu yang lain, kerana itu merupakan perkara yang sangat boleh yang bertentangan dengan agama Islam. Allah pun murka mun kita bergantung harap dengan benda lain selain daripada Allah. So kita hendaklah menjauhi perbuatan yang mengharapkan sesuatu itu dengan perkara lain, bukan kepada Allah. Ialah maksud apa yang saya faham mengenai terjemahan penafsiran ayat kedua surah Al-Ikhlas. Okey, kita akan nyambungi pembahasan kita mengenai keesaan Allah berdasarkan ayat yang ketiga dan ayat yang keempat surah Al-Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dia tidak beranak dan tidak pula diperanakkan, dan tidak ada seorang pun yang setara dengannya. Maksudnya di situ berdasarkan kitab tafsir Ibnu Katsir, nya ada bisi anak ngan jua nya si jua jadi seorang mak ataupun bapa. Tentang firman-Nya walam yakul lahu kufuwan ahad, dan tidak ada seorang pun yang setara dengannya. Mujahid madah, yakni nya ada seorang pun dengannya. Maksudnya Allah tu nya bersifat tunggal. Nya berdiri sendirinya, perlukan sesiapa dalam kehidupannya. Dan dalam kitab Sahih Al-Bukhari disebutkan, tidak ada yang lebih sabar atas suatu hal yang menyakitkan yang didengari melebihi kesabaran Allah, di mana mereka menjadikan baginya seorang anak, padahal Dia yang memberikan rezeki dan kesehatan kepada mereka. Imam Al-Bukhari ada meriwayatkan dari Abu Hurairah dari Nabi SAW, beliau bersabda, Allah Subhanahu wa taala berfirman, anak Adam telah mendustakanku, sedangkan dia tidak berhak melakukan hal tersebut. Dia juga mencelaku, padahal dia tidak berhak untuk itu. Kedustaan yang dia lakukan terhadapku itu adalah ucapannya, dia tidak akan pernah dapat mengembalikan diriku sebagaimana dia telah memulai diriku, dan tidaklah pengawalan itu tidak lebih mudah dari pengulangannya. Dan caciannya kepadaku adalah ucapannya bahawa Allah telah mengambil anak, padahal aku Maha Tunggal yang bergantung segala urusan. Aku tidak beranak dan tidak pula diperanakkan, dan tidak ada seorang pun yang setara denganku. Sebagai seorang manusia, kita tidak berhak untuk mendustakan Allah. Sebab apa? Allah yang telah menciptakan kita tu, kena kita nak mendustakan Allah nak? Kita sudah hak pun nak mendustakan Allah. Sebab apa yang kita tahu tu, sampai titik pun air di lautan berbandingkan dengan ilmu yang Allah ada. Kita nak kelakar pasal Allah ataupun perkara yang berkaitan dengan Allah ataupun agama Allah, kita mesti kaji dulu. Si boleh kita main kelakar sukati. Sebab kita kelakar sukati nya dapat menyeleweng, nya dapat menyesatkan. Ya, yang dimaksudkan oleh Allah mendustakan aku, anak Adam telah mendustakan aku. Padahal kita tu siapa aja yang mendustakan Allah? Kita tu ciptaan Allah, makhluk ciptaan Allah. Kita tu hina sebenar-benarnya makhluk yang hina. Kita tu meminta-minta kepada Allah. Hanya kepada Allah kita minta-minta, hanya kepada Allah kita memohon. Siapa kita nak mencaci Allah, nak menghina Allah, nak bersangka buruk kepada Allah? Allah itu maha sempurna, sempurna dalam segala sifat. Siapa nak nafikan lagi? Memang sifat Allah adalah sempurna.
Kita tu yang banyak kekurangan. Sebab ialah kita mesti membetulkan diri kita tu dari masa ke semasa. Okey, ia ajak daripada kami penerangan tentang penafsiran ayat 163 surah Al-Baqarah dan surah Al-Ikhlas ayat 1 hingga 4 yang berkaitan dengan keesaan Allah Subhanahu wa taala. Allah adalah Tuhan yang Maha Esa. Silap salah mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.